dengan Ibu Vero? Iya. Ya, umur berapa? 20 tahun ya Bu. Alamatnya di mana? di Padamara. Padamara Ibu, benar sesuai dengan bilangnya. Apakah benar Ibu mengalami batuk dan ada sekret, ada dahak di bagian tenggorokan? Iya. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif ya Bu. Saya membutuhkan waktu sekitar 10-15 menit untuk mengeluarkan sekret Ibu ya Bu. Apakah Ibu bersedia? Iya. Saya cek dulu ya Bu, dahaknya dari sebelah mana. Tarik nafas ya Bu. Tarik nafas Bu. Tarik nafas Bu. Tarik nafas Bu. Dahaknya ada di sebelah kiri ya Bu, di bagian paru bagian atas atau apa? Dan posisi duduk ya Bu. Saya akan melakukan clapping ya Bu pada bagian punggung Ibu ya Bu. Apakah Ibu bersedia? Sedia. Tarik nafas Bu. Hembuskan. Tarik nafas Bu. Hembuskan. Tarik nafas Bu. Hembuskan. Tindakan selanjutnya saya akan melakukan vibrasi ya Bu. Nanti Ibu tarik nafas dan hembuskan Ibu. Seperti abang saya, Ibu tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas Bu, hembuskan. Tarik nafas Bu, hembuskan. Bukannya kamu diparuki? Ibu tarik nafas, habis itu hembuskan Ibu. Nanti saya akan melakukan vibrasi Ibu. Tarik nafas Bu, hembuskan. Tarik nafas Bu, hembuskan. Tarik nafas Bu, hembuskan. Selanjutnya saya akan melakukan batuk efektif ya Bu. Nanti tangan Ibu yang sebelah kanan di bagian perut, tangan kiri Ibu di bagian dada. Tarik nafas Bu, hembuskan. Tarik nafas Bu, hembuskan. Tarik nafas Bu, hembuskan. Lalu batukkan Bu. Masih terasa mengganjal nggak Bu dahaknya? Minum dulu Bu. Jika dahak Ibu masih terasa mengganjal di leher, nanti panggil saya lagi ya Bu. Nanti Ibu bisa minta tolong keluarga atau mencet tombol ya Bu. Nanti hasil dari dahak ini saya akan bawa ke laboratorium untuk saya cek. Nanti hasilnya akan saya beritahu ya Bu. Terima kasih Bu atas kerjasamanya. Terima kasih. Permisi. Ini begitu. Begitu. Nanti jika Ibu masih terasa mengganjal dahaknya, Ibu bisa memanggil saya dengan minta bantuan keluarga atau mencet tombol ya Bu. Nanti hasil dahaknya akan saya periksa, akan saya bawa ke laboratorium ya Bu untuk menunggu hasilnya sekitar nanti ya Bu, 1 jaman. Nanti saya akan beritahu hasilnya. Terima kasih ya Bu atas kerjasamanya. Saya permisi. Silakan Bu duduk kembali. Sini saya bantu.
pasien dan menyiapkan alat. Selamat pagi Pak. Perkenalkan, nama saya Perawat Putri Linara. Di sini saya akan berjaga dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Dengan Bapak siapa? Dengan Bapak siapa? Bapak Kevin. Saya cek jam tangannya dulu ya Pak. Benar, dengan Bapak Kevin. Alamatnya Purwokerto ya Pak, umur 40 tahun. Oke. Sini saya akan melakukan tindakan oksigenisasi ya Pak. Gunanya untuk pernafasan Bapak kembali lancar dan tidak sesak lagi. Sebelumnya, izinkan saya mencuci tangan dulu ya Pak. Cek saturasi oksigen dulu ya Pak. Saturasi oksigen Bapak 88 ya Pak. Di sini saya mau pasang misalkan ya Pak. Misi ya Pak. Bagaimana Pak? Apakah sudah terasa? Sudah ya? Terus bagaimana pernafasannya? Apa sudah lebih lancar? Sudah. Terima kasih ya Pak atas kerjasamanya. Jika ada kebutuhan lain, Bapak bisa minta tolong keluarga atau mengecek tombol ya Pak. Nanti saya akan kembali lagi sekitar jam 12 siang ya Pak untuk mengecek apakah saturasi oksigen Bapak sudah meningkat atau belum ya Pak. Terima kasih atas kerjasamanya ya Pak. Permisi. Membaca rekam medis pasien dan menyiapkan alat. Selamat pagi Pak. Perkenalkan, nama saya Perawat Putri Linara Adiba. Saya yang akan bertugas dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang ya Pak. Dengan Bapak siapa? Bapak Kevin. Umurnya 40 benar Pak? Alamatnya Purwokerto benar? Benar. Di sini saya akan melakukan tindakan nebulizer ya Pak. Menurut rekam medis yang saya baca, Bapak katanya ada
kenapa sih? Biar itu lendirnya keluar nggak sih? Ada secret loh. Menurut rekam medik yang saya baca ya Pak, katanya Bapak ada secret ya Pak di tenggorokan, katanya susah keluar. Dan di sini saya akan melakukan tindakan yang belajar ya Pak. Gunanya agar secret di tenggorokan Bapak bisa lancar ya Pak, bisa luluh dan bisa dengan mudah dikeluarkan ya Pak. Sebelumnya saya izin cuci tangan dulu ya Pak.